mbane kerere muneke eryogie ryokombekera ukane sirimbi y'abasigari ose sirimbi y'abantu bari bakubye umupira geti esirimbi piriri utakwira na insigaki utakongo marembe igatoro kinga stressing ngo nkogoreri nakina chandikire enkera gatengo tikere nganya ku kaingo chibono bo nakagota na eri bo kaingo chi wagora ko yalia bono ya barabantu ayonzi gase na yabwere ntarete onye nkwambegete buya buna bagaka bande bakubeka bangina babo buya ochoka abana baho kogenda na baro babe buya omorembe tore kogendera buno orenge koruri tangani ntore komenya moto iwana ine ona kwaboka mambi kwabora tuweti baka cingo ko chonsi mbono kwante biri ngase na roga tugerete ukanyomete ukabeka ande ntakamanyati oyoga korenderete chingoko no gwate biro kwa ndoru soche kanyanya rumo chokoroga omorembe nayo nyosareti korwa onye gotagete tomenya moto iwana ine buna tu amenyete nchoke ombeke buya manya ngambi ya tole ochoka abana bawo aya nayo kuna kwegerera abana kemuntu omoegerera mugusoyo moganda nere ne chingoko gochimwimi omwana bweke sukuru okanga gwakana chibesa tochokengo kabengo omugaka omonyanenka onchoke ochoka abana babera iniga omorembo irana nyumba wa amachina beka bona ibeshe niga nengo sibedi changa cyane cindabunga yachi woyani cyuko mberekerera kukuberekera amachina beka ibeshe nenga yare anga gusamba tukwati maisa inki ikingerendo ana masarema lakini wasine ibeshe nenanya beka aya turushinga machina beka ndo na tatebe sini sibiri chibeshe nirenga chirensa ebese ni noma itina na ero tata Gusii segenche itego inyana go isibeke ine ra go isibeli botambe ninki amacha gonga yugabu kai osege ndikaro kwa bege tine ke nga itali macha bon woyani inki omete kerango kora ibinto byane ufai kuingililia chibeshe nichirege gane chinyingi kanga harusi ya maenda isibya mangana ayo ebesa ni for information nero tatanchite gwisibeli so state yorange go tyanga atube kita amachoro tata ta isibeli amache na change amacha gonga yuga mobati chingu choko ngiranije omete chinanti gona tingoiranire anti kwanza sofa nimbwata mangana naye mangana kiayi musari kwero ke anti mangana kiayi mba itukori mokaka stega ye namba ne akimosabete one namba mbobe alafu after namba wakora ki osenga mo text ngi connect kerora ukamo text ki good morning na feelings bunonga naiga a hold you bona kumusabe namba mbobe namba ne akimosaba tusi namuta namusabe tutwe namba hiyo kamo text good morning ye akimo text Irenga 4 ejonko rules once put control kuruabo tumutike confused tatache mutu oente house ndo kigeti nyede kira wa ngira ngore bintoni yango tige lakini nzanga bitokomera nimambe utokwaje simina nje nimbwata bane kitali ngento tokonya okore twene mwako uye byazanga byawo maroko bana takangeta uningo korera shopping getiga nkensa ngori kire mesi tali ako ngagera bono inchete nene koria gokoruga ngagera igongo ikanko mes bune ko buga chui smartphone yana ko I know kwale biara nago outside here receive inju tamo kali bindoro bagoga eta maswali nganga ikwarusi na akwa abunda isi aina ndikere nyakitari esa isinere kakitari nere ndikere nyakitari na nero ngomenyera muise kondo bwenso gocha mutu yane igongo go forward ri number mochoria marita ndons pia makong imibayeno yeke Gusii yo kwa rocho kwa chori koroko mondo me ngomo taiba kare
Onali. Nakibona. Mugasa kale kunyisika. Mbona manduaje? Ngo. Ngono. Riri wachite marango chimarago. Ina chimarago ngai kwali. Ewe ndingira nachite gukora. Ngaira na late. Sinach tendo stemanya la changa sole kankara. No emuga kimo chempe to aro ndi. Muga kano. Wa. Mbona yeki mambi na moro. Nonde? Ngai dembi yo ya. Ayo ko mata. Mata nari ngasi chiombe. Nari kora kama alika yuma tenka kune kito kugoro. Gintu gia kabito sinegete. No nasi kora ranga kikai. Igom. Na kiora. Chembe ya. Mato punya musim. Kalau biye. Waktu itu kok ngena jin kolot. Yinki. Baby mon keke. Tol ko akala bana tingo mai. Jiko sembi yande ka woi. Mo tana ba te am ya lakini. Stay diore. Encara yo ke dia. Cara ke tadi tu muka ke. Encara tu. Mono kor mabira encara. Ayo mai te kwa huka kwale te keru gen sati. Enji tinda encara. Ne mo na le usuri. Pokoknya rambut ini. Tadi waktu mana? Kayak aku ngain. Kono ngain. Ngukul. Ngikek. Mera mai sao. Biasa kau itu. Ya. Mesti di nara kau kalian nara kau Rusia maliri. Kasih kukuragi. Dan siapa dia sedikit. Nanti mai sao nara lagi. Jadi yang tiga kau soal ikan kayak kau jangan aku bagi. Mai itu ngain ni. Ini ada sebuah. Ya. Kemain. Gimana dah aku ngain ni? Kingo ko gahinde. Esi njo ndo chitori bia. Lakini ko zembi ya ndo ligere. Ko bonde no ina. Yaro ko ligere yo monto. Nga yo ko rale rali ko. Expression no bosi. Ko no mnambo ato mo ko igande bia. Karua alko. Aso nyumba ni cha ya yo. Sa nkwa na to ni. Anyi cha ya ga nyumba. Sa. Nche gente kinda ko tebi nkelinga bono nche ona sina ikire ndo chibono ko kale ko ncharangi bono tro chinga ninga isaine kende enkeye woni yo muchuyo omisati kwa yakora girega mpaka baire etagataga asenge ncho ndo chinga ikago chigo gwete nganango anango naga ndengoro egeruga mbo muchuyo muno tagete kara ko tebanga bana bana ngati timba begetibuya ngani ngonkari ko koro yani ngonkari ko igera abana kaki nche mbere gaiga ntegera mangana kuru munu ndocenga ni gora nkoro go bongo mpaka ndabasa kusari komo tu nande nkore gentekibi nche na chire bono nche gentenga ngukwana go tani ayina na kuteriyo to tegerera na chire pi Bono muga ko ina chio. Tukai tegera nene kero monyino wako kwana naye. Tiba wisara sanko erese mechanda yana bunere ma bono gwachire. Kwe mincha kuchia kero monto kwe mincha. Obu bono no ayana aratara amenyere bakaka. Bono bochinga barabu.